at some point kuzofuneka sizithethe izitori zethu sibaxelele abantwana bazemveni kwethu about life. Of course ke izitori zethu aziyo manual or textbook life, but ikhona umuntu into angayithatha phana pha. So ndibone iivideo ze-graduation ngoku, and then I was reminded about myself. Congratulations kubo bonke abagraduatayo kulo nyaka, kubo bonke abakwazileyo ukuya kwi-grade. Well done bethunana, sayazi uba kubikho lula, amalungiselelo ayakhosta kakhulu. So kwabakwazileyo ukuya, siyanibongela. So more than 10 years ago ndandigqiba esikolweni, ne? And then lafika ixesha le-graduation. Xa kufika ixesha le-graduation, that-decide uba andizukuya kwi-graduation. I-reason yam was that after i-graduation andizukuba, ndandizazi uba ngaba ndizohlala ekhaya ndingabinayo nemali yofola. So I decided ukuba ngaba instead uba ndispend imali kwi-graduation, rather mabandinike laa mali. Mabandinike laa mali ndihambe ndiyofuna umsebenzi. I knew ii-jobs ze-field yam bazikweyiphi provinces because kwakudala ndisetsha ngeli xesha ndisafundayo. So ndandizibona uba ii-jobs ze-field yam zikweyiphi ii-province. They were just in 3 provinces. Senje uba ndithetha i-majority yee-jobs apho ubonayo uba ngaba kukho ii-opportunities ezinintsi. They were in Gauteng, Durban and Cape Town, ndabe mna ndise-Eastern Cape. So I just made that choice. I-graduation ndandiyifuna bethunana, akho nto wrong uya graduation, ndandiyifuna. Qha imeko yam ndathi xa ndiyijonga ndabona uba ayizundilungela, mandenze ngolu hlobo. Ngelakhi ke abazali ba-understand ekhaya benza exactly le nto ndandiyicelile. Bathi xa usitsho kanjalo asinangxaki thina, bandinikeza imali. Emva koba bendikezile imali ndahamba. Xa ndahamba, how did I decide uba ndiyaphi? So when I asked ekhaya komnye umuntu uba ngaba ndiyephi, wathi mandizithathele i-decision, yabo. Nyhani wandinceda ke. Then i-decision ke ndandizokwazi uyithatha based on uba ukhona na umntu endimaziyo kuloo ndawo ndizofikela phi, yabo. So ndayithatha ke i-decision. I think I chose i-Durban. And I made i-plans ke ngoku zendawo yofikela based on abantu endandibazi. Not uba family kulaa ndawo, it was based on connecting with ii-friends nabantu endandibazi kudala and. Then yabakhona indawo ufikela. But I think 1 week before ndihambe kwaba khona i-call esuka eKapa because ngoku ndise-Eastern Cape ndaye ndafaka i-CV to ii-internships endizibonayo including i-Cape Town. Kwaba khona i-call ye-interview. And then ke nguloo interview leyo ndaphela ndiyipasa, kwathiwa mandize Friday of the same week for i-final assessment face to face. So that's how I changed my direction from Durban to Cape Town. ECape Town ke ngoku nalapho and ukhona umuntu endimaziyo, but then ngumntu ngubhuti wam. And naye obviously xa usingle mos indawo yakho yohlala ilungiselelwa wena. So ndamfowunela, but then because ke ngoku ngumntu wasekhaya wathi watsho indlela ahlala ngayo, but then wathi ungeza because andinawude ndimisishe opportunity ngenxa yokuba usobona xa sekufikile. Hayi ke fine nyhani. Apha kum ke imali endinayo, ndinale mali I think 3,000 endinikwe ekhaya, and then ndine about 1.8 ebendiyigcinile from indawo ebendisebenza kuyo, or 2,000. Ndinaloo mali apha kum. And then xa ndiyokhwela ebhasini ndidibane nomnye intombazana endandifunda nayo esikolweni, the same course. Ndibe sendivuya ke because bendingayazi noba uye eKapa. I didn't know about that. I guess it was God. Then as basihlela apha ebhasini sibe sincokola uba uzofikela phi, uzothini, abesitsho uba uzofikela kwi-relative. Ndibe ndisitsho namba ndizofikela kwi-relative. Okay, we then speak uba ngaba kutheni singazami indawo hlala, maybe sisherishe sobabini, because sometimes akubikho mnandi ukuhlala nabantu abo, i-relatives especially.
sometimes ke kungabi mnandi and sometimes nawe uyungakwazi uadjusta kakuhle, zibanintsi izinto. Okay, singayifinalize lento because sisaye ebantwini esizofikela kubo and then sithethe. Hayi ndifike ke nyani eKapa. Ndidibane ke nyani nobhuti wam ngengomso and then sifike nam ndiyibone imeko. Hayi ngabikho nto but ndihlale for the week uba ndiye kwi-assessment and then sibe sesithetha uba sothini going forward. Ayike ayichaze imeko yale area hleli kuyo. If umntu waseKapa would know uba ngaba sometimes ii-families zihlalisana njani eKapa xa kukhona ii-relatives around the same area. So kube khona umntu ofarishayo uba angazohlala apha and then ubhuti wam athi ubhuti wam andikwaleli ungaye. Hayi ndiqonda uba le imvume ndiqonda uba ke already mna I'm not up for that, ndizophangela mna andinalo ithuba laloo nto lobe ndisiva izinto ezinjalo. Ndidecide there and then xa ndisiva esa statement uba ingathi ngendithatha la offer yalaa ntombazana yoba sifuna indawo and then we share it, at least ndizabe ndihlala nomntu.